Sei kummei tuang program khou hei lui makmei ata kawlou bammei ni kumna sangaymei the. Ai thu sei tuang program hei kailouna khou ramh mak ge the, khatlouna khou nganvna sa nuhmei salouna lui nungc punina kakhan tuang e. Tiki program hei sut sui hak pun piu pun rey how gaymei, piu guang lana meic kaimei dungc kacham lana kum tuang program gaymei howpui ganv khou meic lung khou kumna neihlamei tei how e. Kumna meicpui nunc hei lungchamhmei ni hian e, pu nunc khang suang. Kaniw hei kariu gaymei tuang kumna how pat re meicpui nunc khou hei. Kumna sei hei alam chuyna alamlou kan the, lu tei ni phok chuyna phoklou lana kumna kinggayna kinglou kan the. Kumna lu swan nimei ramhmei guay tei kumna kinggay ngam the. Abia thangc rui thu bank taw hei bank tuang bia thangc rui dinclou khang chamlou khang hei di ha ram mak ge. Tiki thu facilities naimei ganv sa tei aniu nam khou lungh pi theilayna kummei tuang awareness, aniu khou kummei tuang idea makmei, information chu taw katu makmei nai pui zaeng khou kumna hei tei meic gaymei lung khou kumna share swlou dat khang the. Asei hei MSRLM bang khou BLF form sw the, SHG form sw the. Hei hei gay hakmei tuang scheme akhat the twna kumna kandihmei guay rui kumna thayna bam tuang the. Khou rey khou hei tuang SHG hei form sw bammei hei aniu rui kumna pa pui ganv khou, how pui ganv khou kumna pa taw e. Pou naina lungc bammei nunc, pou naina lungcsi ryanrana lungc bammei nunc hei tukumhmei thiak sw the, pou khou rui do pat nuh pun chuni twmei tuang objective hei tuang aim khou rui SHG hei kumna form sw thau pui tuang e sa. Kumna taw thu kaza kaza hei SHG hei kabam kabam bai baina aniu tuang India khou state state khou bai baina gayna nai pat the. Hei tuang success tei nai bam timei thu government hei ni interest nai the. Tidai thau ra ni the, tina empower tiswlou ni ran the. Hei khou hei aniu SHG members aniu Longmai tuang cluster khou form swlouna bammei aniu sei hei SHG group pangu saruk hei guangna bam bammei kazauhlou bammei ni sangaymei khat e twna kumna ninglou e. Hei tuang program khou rui maansei aniu tuang syan patmei tuang syan income generation tuang aniu khang aniu tuang economy khou tina syan ni gang nuh kan khang twmei tuang objective khou rui lan palou bammei khou tei aniu rui twmei active sw lana interest nai lana sw suina sw pui ganv khou katina syan ni gang nuh khang twna aniu taanv bammei hei suai mak ge na khat sina, tiping mak ge na bank guayna hei. Wi swna tu thu kaniw thu phuam mak khat swna nai timei thu hei hei khak mak nuh mak ge, hei hei tigut dat na, tigut dat mak nuh mak ge twmei tuang kaniw khou nai na. Kum tim thu charai rui, charai khang aniu ganv khat ganv khat khang tiimei khang suang bank rui kahawmei thu phuam swna nangniw taw SHG tw bammei hei, hei hei form sw lana hei tuang finance aniu rui tii patmei hei aniu khang ni safe nu sw liang, tii ni tii gay liang e na, repayment ni gay liangmei kumna loan na khat the SHG hei. Kumna SHG loan hei azu zu tii bam bo, tukum bo twmei tei kumna duilap na hei kumna salou ni e. Taw first phase khou samei thu SHG form sw the, form sw lana kaniw tuang activities tei taanv the, chwn chammei nai the ni. Kumna kaniw kaguay hei ramh khat taanc pat nimei tuang ramh mak ge the, kaniw tuang syan bam hei tina tidai thau khang twpui zaeng khou rui aniu khang thu capital hei kage naipui zaeng khou rui capital phungc pat rey khang makpui zaeng khou rui bank khou aniu kumna approach sw tuang the. Kumna approach swpui ganv khou aniu khang kummei kage naina ramh mak ge the, aniu tuang member khou kumna syan hei ganv sakna syan tidai pat khang kage nai the, kumna hei tuang hei fund hei nangniw rui finance lou o twna bank khou guangpui ganv khou bank rui kumna loan hei tiipat pui tuang the. Kumna first phase khou tiipatmei hei aniu hei taw hei kabam kabam khou rui ni tat tat re hei a. Ai rui Nagaland khou Dimapur khou bammei ganv khou thu first phase aniu tiipatmei lak nei lak thumh khou rui ni lak kung ni tiipat de. Nagaland Kohima le Dimapur le tiipat. Tiki hei bam khou tiipatna bammei hei taw hei first khou lak khat chingri mu ti na. Ai sa bammei taw Nagaland samei tw rui 10 year tingkum panguh khang lak thumh ti tuang, lak panguh ti tuang. Taw sa dammei aniu bam khou tiipat dammei thiak rui gaymei akhat nai dammei rui tabui bo tiki lupa lakh khat ching ringu hei sei kumla thena, sei kumla lana, hei tuang syan bam hei, nangniw tuang member kau khou on lending to members hei ni, nangniw members kau khou syan thuay hei tii pat dat khang. Kum mak ge thei, nangniw rui taan nimei tuang puat ti hei, meic gaymei na kariu lana taanv tuang ni, katuang katuang, individual swna khailou lana tii taanv tuang ni, ni. Kumna hei tuang syan bam tei tidai pat dat lana khang gut dat pui ganv khou, tingkum akhat luai thei pat datmei tingkum khou lakh thumh tidai. Hei tei khang guang dat pui ganv khou pat datmei tingkum khou lakh panguh tidai. Kumna dai khet dai khetna ku tuang. Kumna hei tuang system hei ni gay hak ge twna ma ai ning lou the. Kumna lakh khat ching ringu tii patmei hei bank tuang thu kathuay hei thiam the, aniu kapaeng khou. Tau hei, mansei pang lana bammei kapaeng khou, individual khou charai khou lana bammei thu kathuay hei kumna dai the sa tu tho. Ki bank khou thu kathuay hei thiam ti pui zaeng khou, aniu hei tuang syan bam hei la lana, aniu khang ni gang nuh khang twmei tuang objective khou tei nangniw kumna tii pat ni tuang the. Lakh khat ching ringu tii patmei thuay hei bu khou lupa phay tachat, rik charuk, kummei na dina, kathuay hei. Zero ti bu khou chak pat re tu thei, 0.58% na, nai na. 1% ni tam mak ge, SHG tuang syan thuay hei. Kumna 0.58% kummei khuna rui, nangniw rui lakh khat ching ringu lamei ganv khou, lupa phay tachat rik charuk, lupa phay tachat rik charuk dawna hei bu khou kumna bank khou khang gut bam khang na. Tiki nangniw rui hei tuang syan bam hei kapang thangc la ta re tu thei thu, lakh khat ching ringu lam hei rav nganv khou aniu 3% khou pat pui ganv khou sing padeih daw kai di. Kapaeng thangc la tu thei thu. Kumna SHG loan hei la lana, nangniw tuang members khou tei tii pat lana, bu sei hei lamei hei ting pat datmei tingkum February 2026 khou kading tiguang dat ni thi de twna tii patlou e tu thei. Hei kading tiguang datmei tei bank khou khang gulou ra. Khang guloumei nungc tei kumna lakh thumh la tara enhancement tingkum tingkum khou enhancement tisw ku khang na. Kum twna hei tuang SHG hei nangniw rui active swna sw bammei tu thei thu, hei tuang SHG loan hei thuay thiam liangmei kumna ching bam the. Kumna akhat ai salou dat nimei rui, SHG loan ra makmei baihmei tuang akhat ni nai e. Tau hei KCC loan twna Kisan Credit Card sana bank khou hei scheme, insurance scheme hei government rui launch loumei nai tuang. Tau hei private company tuang insurance company pang ni nai de. Kaniw khou rui swmei hei premium hei aniu thi nimei hei syan hei gay gay na tingkum khou thi nimei, bu khou thi nimei hei amount hei gay gay timei thu government rui scheme kanei na kage nai liangmei aniu kailou pamei nunc khou kage nai liangmei scheme kanei na kasiam pat rui na. Hei tuang scheme hei tabui cho tw e tu thei, nangniw gay thangc thu kazauhlou khou ni nuh the mei cho ti katuang benefit tei ni kumna ai sa tamlou dat nimei tuang the. Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana sana, aniu kazuhmei nunc lat twna the, aniu ningtow si e, samna sa pui ganv khou, aniu hei life insurance na sa the, Jeevan tw bammei hei ni, Pradhan Mantri Jeevan Jyoti Bima Yojana, PMJJBY tw bammei hei, hei life insurance the. Life insurance hei tingkum khou phay padeih tamruhna charuk na de. Timei khou khou pat pui ganv khou lupa kanei sin tam kena timei lupa khat makhai daw na dina insurance tuang premium hei tingkum khou phay padeih tamruhna charuk na de. Hei hei government tuang scheme de, SBI bank tuang ram mak ge, MRB tuang ram mak ge, Canara, PNB tuang ram mak ge, government rui kasiam patloumei scheme e. Kumna hei tuang PMJJBY hei tabui khou phang puni bo tw thei, aniu sansina kailau tana ta bam khou ram mak ge tu the, accident khou rui ram mak ge the, now swnuhna ram mak ge the, BP stroke khou rui, heart attack khou rui, aniu sansina makpui ganv khou, aniu nac nunc, aniu ganv nac nunc, aniu kainac nunc nominee loumei kaikhunc khang tei hei tei lakh nei phang puni na. Aniu insurance sw e, insurance hei thei, aniu khou ping raumei tuang nai na, kaipui ni raumei na. Ai rui kakhou, atuang insurance hei nai de, hei zu phang ni de, kum ni de, tw thei kamei e. Ai thei ta ni kumna kakhan ni na. Tiki thu hei hei kum mak ge, thei nimei thu thei nimei rana de ni. Tiki thu aniu baan khou ni nai tuang ram mak ge. Aniu ringzut ni twna ni nuh mak ge. Nai khat ram nga nai khat thu thei ta nimei rana de. Ai rui thei e bam ni, thei ni e bam ni, thei ta nimei. Kummei zaeng rui insurance tw bammei aniu hei, tukumhmei ganv thei pan cho twmei tei thay makpui zaeng rui aniu panty hei insure lou tuang na. Aniu ta kan sin, aniu nauna nunc kha, tina ganv sekna sek phan kan kha twmei tuang objective khou tei government rui hei tuang scheme hei introduce lou tuang the. PMJJBY sa e, tingkum khou phay padeih tam ruhna charuk ge. Hei tuang scheme hei meic gaymei na kazauh nuh tuang ram mak ge. Tingkum ruhna tachat khou ringu bammei lungna hang dina hei tuang scheme kazauh nuh. Nang tingkum ringuna panguh tang the, nang tuang Aadhaar tei tingkum rui charuk tang the tu tei hei tuang scheme kazauh nuh mak ge na. Aniu tanna, aniu sw bammei ganv khou tei kazauhlou ni tu. Tingkum ruhna tachat khou ringu bammei lungc tei hei tuang scheme ni kazauhlou the. Kumna akhat dat rui, scheme akhat dat rui, Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana sa the. PMSBY Suraksha Bima Yojana twmei hei aniu samna sa pui khou hei rui flood tuang rui life insurance the, hei rui accident insurance twna ni aniu kumna thayna khang dui nina kumna salou ni tu accident insurance. Hei rui azuh tii khang cho tu thei tingkum khou lupa chuina khang dina. Tingkum khou lupa chuina khang de. Hei tuang scheme khou hei tabui sw bo tiki aniu sansina accident khou rui, gari tat khou rui, ram mak ge the thing bou kai khou rui, ram mak ge the landslide khou rui, train khou rui, flight khou rui, sansina accident pammei tuang aniu rui chauloumei nganvna cover sw e de, hei de. Kumna, kummei tuang accident pammei ganv khou hei ni life niu panty ta kanmei ganv khou, aniu tuang nominee, aniu tuang kaikhunc nunc tei lak nei phang puni na. Kumna aniu accident khou rui, aniu panty tan mak bam khwan si ni, sangayna aniu panty hei ring bam khwan si ni, aniu pheybaanv hei baumei ganv khou, permanent disability naimei ganv khou, baanv kanei bau kanei tu tei thu lak nei phang puni, mi kanei tia kanei tu tei lak nei phang puni, phey nei bau kanei tu tei thu lak nei phang puni. Ki phey akhatna bau, baanv khatna bau, mi khatna bau tu tei lak khat khat, aniu ring bam si ni lak khat khat tei phang puni na accident khou. Lupa suina de tingkum khou. Kumna hei tuang scheme rui, tingkum ruhna tachat khou rui, tingkum rik saneina kanei ganv thei nunc ni cover sw bam ni na khang e. Kumna tingkum rik saneina kanei khou bammei lungc kaguay hei, bank account naimei, MRB khou ni nuh de, SBI khou ni nuh de, PNB khou ni nuh de, akhat swlou guay kan ta nuh the, kanei thumh bank kaguay na khou sw mak si nuh de. Hei scheme akhatna de government tuang ni, kumna akhat swloumei ta review the. Kumna tingkum ruhna tachat khou rui, rik saneina kanei bammei lungc khou, hei tuang Pradhan Mantri Suraksha tuang pension phang puni na. Tiki Atal Pension Yojana twna introduce sw kalou bammei thow khang cho tu thei kailau tatmei nunc khang ni na. Kailau tatmei nunc hei, aniu kaniw ganv sw ganv dai kaina tingkum rui charuk tatmei ganv khou, kaniw pheybaanv suan kaipui ganv khou, taan ngam makpui ganv khou, hei tuang government rui income pension swna bu pum thei mak san tu bam kha, hei tuang pension hei, Atal Pension Yojana samei scheme introduce lou tuang na, APY sa e dui na, pension scheme ni sa the ni, Atal Pension Yojana. Hei tuang scheme hei tabui sw bo tiki, ta aniu taanv, aniu pum gay, zei gayna bam khou, taanv ruina ta bam khou, tingkum ruhna tachat khou rui rikdei bammei lungc khou bammei nunc rui, ruhna tachat khou rui rikdei bammei nunc rui hei tuang Atal Pension Yojana twmei tuang scheme hei, hei swlou ruhna. Hei swlou kan e thei rikdei bammei phauhmei lungc ta aniu tiilou tang kan e tu thei thu, tingkum rui charuk tangpui ganv khou ta, aniu tuang bu pum pension hei phang pat the. Pension phang nimei hei lupa 1000 tuang ni nai, 2000 tuang ni nai, 5000 tuang ni nai. Aniu rui taw hei taanvna bammei ganv khou contribute swloumei tuang amount thei layna pension tei phang guang the. Kumna hei tuang scheme kathumhmei ni nangniw thaymei ni nai bam khwan the, kazauh bammei ni nai khwan the, kazauh bam makmei nunc kanei puni hei tuang scheme hei any bank nangniw tuang bank account naimei khou tei talana kumna kazauhlou mak the twmei tei kumna salou nimei tuang the.